Diara ka. Dito ra lagi ka, dito ra ka kayatag naman na ako ni mugod ang kanon. Diara ka. Diara ka. Dia lang ka, lingkod lang dia. Oh, sige guys. Diara ka lagi, diara lagi ka. Dia lang ka kay dasmagan ka. Diara ka lingkod dito. Nagutom na siguro ni. Oh, sige. So lingkod. Ha? Bagong ilis malagi ka, kinsa man si Ninay mo gisulot? Sapaw-sapaw naman po kay. Ha? Kinsa man si Nina? Naka-sapatos pa guys. Kana sapatos di sa makana nagkuha. Ha? Sapatos oy. Ayos ang forma nimo karon na. Bale, sakto mo forma karon. Rabig forma. Oh, lagi. Unsa may kasulti? Oh, salamat. Sige, magkuha sa kog tubig nga riya. Para na kay mainom.